Inilalarawan ng sumusunod na eksena ang iba't ibang paraan ng pagsalok kapag gumagamit ng rice cooker. Bonjour, je suis le scientifique 1. Après une éternité de recherche pendant 1 an, je suis maintenant parvenu à des conclusions sur les façons les plus populaires de récupérer le riz dans un cuiseur à riz. 안녕하세요. 저는 과학자 이입니다. 이번 연구 여정을 위해 약간의 작업을 수행했을 뿐이지만 여전히 인정을 받을 것입니다. Premièrement, nous avons le mathématicien. Cette personne délimite et divise le riz et prend une proportion qui a été mesurée. 레벨레어, 밥솥에 어느 곳에서나 밥을 떠서 80HD로 밥을 펴고 수평을 유지합니다. Sérieusement? C'est du TDH, pas du 80HD. 안 됐다. 당신 말이 맞아요. Le foreur. Ce type fait un trou dans le riz et ne le nivelle pas. Il laisse juste le trou dans le riz. Un peu comme le trou que mon ex-petite amie a laissé dans mon cœur. 스필러. 이 사람은 밥을 퍼서 접시에 담지 않은 몇 조각을 떨어뜨립니다. 어른들이 밥을 절대 낭비하지 말라고 해서 밥을 먹거나 흘린 쌀을 남겨두기도 합니다. Parfois, j'appelle cela le séchoir, car ils ne prennent pas la peine de manger le riz tombé et le riz finit par sécher. 깨끗한 사람은 지저분한 사람의 반대입니다. 그들은 밥솥에 어떤 조각도 남기지 않도록 합니다. Le inconsidéré. Il ne ferme pas complètement le couvercle du cuiseur à riz. Parfois, ils s'obtiennent la proportion qu'ils souhaitent et il n'en reste presque plus. Plutôt que de prendre le reste, ils le laissent. 참을성이 없다. 밥이 거의 다 익었거나 밥이 다 익지 않았습니다. 배가 고파서 그냥 먹습니다. Le mangeur sain. Ils s'ouvrent le cuisseur à riz et vérifient leur assiette. Mais ils se rendent compte qu'il y a déjà suffisamment de glucides. Alors ils ne prennent qu'un peu de riz, voire pas de riz du tout. 이런 일을 시작해야 할 것 같아요. Qu'est-ce que c'est censé vouloir dire? 와. 마지막으로 슬래머가 있습니다. 우연일 수도 있지만 밥솥 뚜껑을 닫을 때 굉음을 내며 쾅 닫는 경우도 있습니다. Alors, qu'essayez-vous de sous-entendre dans votre commentaire précédent? 와. Ang mga siyentipikong ito ay patuloy na magsasagawa ng karagdagang pananaliksik sa pagsalok ng bigas mula sa isang rice cooker. Salamat sa panonood!